Rijch'ariy, hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, ay, munasqitay, hatarillasunña, apurata, apurata, wayk'urqamullayña mikhunata. Risunchaj, papa allamusunchaj, papa valisqa kashan. Ajina kajtinqa apurata hatariytawan wakichikusaj, wayk'umusaj, mikhuna paqarikuytawan risunchik ari. Ari, ari, apurata, apurata, tutamanta rirquna, chajra patallapiñapis manchayqa mikhuykamusunchik mikhunata, avanzamunanchik tiyan. Bay, kunan kacharqunchaj, kay chajra patapiña kanchik. Ay, kunanqa pikutayta hap'isaj, allasunchik pacha ari kay papata allay qallarisunchik. Entonces allay ari, allay nuqata pallamuspa papata canastaman pallasaj. Ay, imatachá tarirpani kay pikutay urqhurpamun. Latapi kasqa imachar, hamuy a ver qhawaykusunchis. Imata chanta tariwaj karqari, pitaq chan p'ampanmanri. A ver, taparpaytawan qhawaykusunchis, a ver. Way, kaypi ashkha qullqi kasqa, puro monedas kasqaqa. Kay, kay chhikapuniri pitaq chan kayman p'amp'aykunman karqari. Ay, ama p'ampaykunanchu karqari, ganachinan karqa qullqita, chay manchachikurqacha ari chay qullqita ganachiyta. Ay, yuyachishawanki domingopi pastorninchis predikamurqa, manachu chayta yuyarqushani nuqaqa. Imata yuyarikushanki? Uj patronmanta, kay uj patrón qhapaq runa karqa nin, manachu, chaymanta chaypi kinsa yanapaqkunasnin karqa nin, chay kinsantinta waqyaytawanqa sapa ujman rak'irqa ninqa, chay ujnin peonninmanqa phisqa talentota qurqa nin, chay ujninmantaq iskay talentota, chay ultimitukaqmantaq uj talentota haywaykusqa nin, manachu, chaymanta kay patronqa karuman ripusqa nin, manachu, chaymanta unaymantacha kutimurqa ari, kutimuytawantaq piskunamanchus rak'irqa chaymanqa watusqa maytaq kuna may chhikatataq ganachinki imatataq ruwarqanki nispa nisqa, manachu, chaymanta kay phisqa talentokaqta hap'iqtaqri uj phisqatawan ganaykusqa nin, peroqa sumaq siervo kanki kunanqa kay kusikuyman yaykunki nispa nisharqa. Chanta qhipankaqpitaq nillarqataq mayqinmanchus iskay talentota qusqa, chay iskay talentota hap'iqpis iskaytawan ganarqullasqataq ari. Chaymanta nillarqataq patronqa, kunanqa qan kayman yaykunayki tiyan kay kusikuy llaqtaman sumaqta kaypi kanki nispa. Chaymanta ujnin talentotataq ujnin peonninman qusqa. Kay peonnintajri qullqi rikhuytan pisisitu rikhuytantaq hallp'aman p'amp'aykusqa nima ganachisqachu p'inqakapusqa ari. Entonces kutimuqtintaq kay patronqa nuqa p'amp'aykapurqani nispa urqhumusqa qullqisitutaqa pachanta kutichipusqa patronmanqa. Chaymanta kay uj talentota hap'iq siervopaqqa patronqa maytapuni phiñarikusqa ari, por lo menos bancollamanpis churanay karqa ganachiwaj karqa nispa. Ari kay peonnintaqri ni bancomanpis churasqataqchu, hallp'allaman q'ayruykapusqa. Ajina pasasqa ari chay tiempopiqa. Entonces, ajinatacha p'ampaykurqa kaymanpis, chay talento ninki chaychanta imaniytataq munanri? Chaypi nisharqa talentosmanta, donesmanta, sapa uj runapi tiyapuwanchaj dones espiritualesta, ya wakinqa kanku evangelistas, wakintaq maestros kanku, wakintaq ima ruwaj kanchaj, capacidadninkuman hina haywasqa karqa, wakintaq mana ruwankuchu ari, kay pacha afanisllawan hasta paykunallapaq ruwakapunku, Diospaq nima ruwarqacha ari. Entonces chay runa p'ampaykusqa qullqita ajinatacha chay pay donninta mana willashan p'inqakushan. Ari, ari, panay, ajina kashan, qankunari kunan kay audiota uyarimuqkuna imaynatataq usaskankichik kay Tata Diospaq palabranpi nin kay hinata. Primera Pedro tawakaq t'aqa chunka chijllaypi sapa ujniykichikman Dios ruwananpaq uj atiyta qusurqachik, qankunataq chaywan ujkunata sirviychik, sumaq mayordomos hina Diospaq imaymana k'acha yanapayninwan wajkunata Yanapaychaj. Chayqa ajinata nin kay Tata Diospaj palabranqa. Kunanqanri hermanoy, kay audiota uyarimuq qan utilizasqankichu donniykita Tata Diospaj kamachisusqanta? Akurrinallankamu Señor pachakrallampi cosechaqa hatun llank'akunaripisi. Si astawan uyariyta munanki chayqa Visitariwayku kay Facebook niqta, Instagram niqta y YouTube niqta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej intirunchikta. Noqa risallankamu Señor.